أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Krisi fuška e džemo jaltija, sal kagzim jaskaven marzija, das me mande sal te jakanise, paskanan mi ćefare fise, prajt koft ti oj Zoti špise. Das me mande sal te jakanise, paskanan mi ćefare fise, prajt koft ti oj Zoti špise. Lum, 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 etna boni, mašallah. Nus jadan i balkonor, zemrana nas malme bor. Lum motra četka bani, mašallah. Čovši baš prijete mot, ljube kofti madi Zot. Lum, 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 etna boni, mašallah. Nus jadan di balkonor, zemra babas malme bor. Lum motra četka bani, mašallah. Čovši baš prijete mot, ljube kofti madi Zot. Po thot baba zemrën plot me gzime, Ma e Mirandi te je tastime, i mala i vogel šal te jem tulume, birim, për ty jam tuj knue, dasmal tone jena tuj festue. I mala i vogel šal te jem tulume, birim, për ty jam tuj knue, dasmal tone jena tuj festue. Lum, lum, lum tina bani, mašala. Nusja e dhandri bajn kunor, zemrana nasmal me bor. Lum o tračetko bani, mašala. Čavši baš për jete mot, ju bekofti mali Zot. Čavši baš për jete mot, ju bekofti mali Zot. Hajde, hajde, sonte knojna, ni mir përarja bojna, dive Zoti ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft. Hajde, hajde, sonte knojna, ni mir përarja bojna, dive Zoti ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft. Dy bilbila kuvelojn, degam dek se nav načojn. Hajde sonte krejt po shkojn, dasmal vllotja e shojn. Dy bilbila kuvelojn, degam dek se nav načojn. Hajde sonte krejt po shkojn, dasmal vllotja e shojn. Hajde, hajde, sonte knojna, ni mir përarja bojna, dive Zoti ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft. Hajde, hajde, sonte knojna, ni mir përarja bojna, dive Zoti ju bekoft, me mirësi jeta ju shkoft. Hajde more dhandër, hajde ti tuj kesh, te šate dhandris, sa shkolla i me i vesh. Hajde more dhandër, hajde ti tuj kesh, te šate dhandris, sa shkolla i me i vesh. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما. A na hinđam leske potrebno. I zahvala Allaheske subhanahu ve teala, so dela amen te hasa hem te pijaha, a šainđa te mukhel amen bukhale hem trušale, sa so bute dženen mukhlja bukhale hem trušale. I zahvala Allaheske subhanahu ve teala, so uputinđa amen, a šainđa te mukhel amen ani zabluda, sa so bute dženen mukhlja ani zabluda. O salavati najšukar manušeske, najšukar pejgamberiske, najšukar muslimaniske, oleske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske porodicake, leske amalenge, hem sa okole phralenge, hem e phenjenge, so sledujinen akija feja islam, dži ano sudnjo dive. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, phralalen. Odma ano početku kerav hajriske me phraleske, e Burhaniske akava zijafeti, so ženinel, kerel bijav e čhave so ženinđa, molinav e Allahi subhanahu ve teala, inšallah Allah ka del len srećno brako, inšallah Allah ka del len jekh sastipa, ka del len jekh nafaka, ka del len jekh baht, ka del len jekh baro porodo, či adava porodo te aven prvo pokorna e Allaheske subhanahu ve teala. a posle te aven poslušne dadeske, dajake, te aven poslušne familijake, hem inšallah ano hajri sa e muslimanjenge. Pa leske kerav, leske dadeske, Kašmariske, hajriske, pa e kakonge, kakonge čhavenge, sa e familijake. Hajriske neka ovol. Phralalen, na džanav sar te vakerava, možda tumen na džanena kate, ali maškro mande, mo bruhani si baro mangiba. Inšallah, o Allah adava ka prihvatinol. Isi dosta dokaze te vakerav, ama hem nane vreme, me možda hem ni džuvlesi na ka kerav, adava so misli džuvne ka kerav diso aver. Inšallah, oj isi le jekh profesija aver, mislim aver, ali o mangiba isi amen jekh, jekh. Adava sare džanen. Amen ani Italija kana kera iftari, phralalen džanen, ka vakerav, e kana has amaro, ako džiko bešel uzal mande, o Burhani alo pokasno, okova so uzal mande uštol, soske džanol o Burhani, vana te Allah. O džanol, džanol, džanol. Me kerav e Džemaliske hajriske, objava, leske objava kate. Ov phenel mange hajriske tuke, tu inan amaro phenel, soske džanol o mangiba, džanol. A jekh muhabeti ani Italija, beša leske dadeha, Kašmanija, phenav šun, mo phral. Tata, o čhavo te mangol tu, ekvaš kobor man mangol tuke, na valjan but deri. O phenel džanav. Jer džanol o mangiba savo i. Džanav. Elhamdulillah, akava nane nisavo mangib, nisavo korist, nego inšallah o mangib samo ano anav Allahesko, phralalen. Šunen, phralalen, o Ibn Kajim, rahimehullah, so vakerel. Nane čudno, kera lafi koto mangiba, inšallah, so mari. Nane čudno, phenel, so tu mange Allahi subhanahu ve teala. Nane čudno. Nane čudno so kova čororo mangol okole barvale. Nane čudno soske isi korist. Nane čudno kova soj ponizno so mangol okole uzvišime. Nane čudno soske isi korist. Ama ali hi čudno okova barvalo so mangol e čore. Ama hi čudno okova soj uzvišimo, a mangel okole soj ponizno. A najbaro i čudo, phralalen, kana o Allah mangol insani. A o Allah mangla tumen sarinen akate so inen, phralalen. Jer te na mangola tumen, na ka anola tumen ano bijav islamsko. E me molinav e Allahi subhanahu ve teala sare so hulilam akate, kogod hulilo dek haramija, inšallah ka niklova katar, ka niklova bi haramisko, ja Rabbil alemin. Akava i dokaz, phralalen, so o Allah mangol e manuše. E akana i problemi, amen valjan te la i ljubav, sar te la o ljubav e Allahesko. Ka vakerav hadisi, inšallah, možda tumen džanen le, palo jekh namazi o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem irinđa pe premal pe amala hem phenel: O tumen manušalen, šunen ma hem mislinen šukar ko akava so ka vakerav. Phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Valjan te džanen kaj o Allah isi le pe robija, kaj nane koto pejgamberija, a nane ni šehidija. Naprotiv, on, o pejgamberija hem o šehidija ka aven ljubomorne upo lende. Subhanallah, kana šunde o ashabija akava, o pejgamberija, o šehidija, te aven ljubomorne upo dek insani, koj adala? Pa phenel le: Ja Resulullah, koj adala manuša so o pejgamberija ka aven ljubomorne upe lende ano sudnjo dive? Phenel: Adala i duj amala so nane familija, ali mangen pe ano anav Allahesko. On ka aven ano sudnjo dive ano baro položaj, leski tira ka avel koto nur, lenge kotora ka avel koto nur. On ka aven dur koto kijamesko dive, on ka aven dur koti kazna e Allaheske subhanahu ve teala. Savo sebepi hine akate, phralalen, so Allah lel, del o mangiba adale manušenge, soske mangel pe ano anav e Allahesko. E me molinav e Allahi subhanahu ve teala, phralalen, avdisutno dive, kaj o phral e phrale na mangol, kaj o phral e kojšija na mangol, kaj o čhavo e dade na mangol, kaj o dad e čhave na mangol, te irina pe ano mangiba. Adava mangiba so ka sposinel amen, te irina pe ano mangiba. Savo mangiba bi valjan te avol amen, phralalen, ka vakerav o mangiba so hine jekhe amale e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Bešela e pejgamberija sallallahu alejhi ve sellem, phenela: Ja Rasulullah, me tuja bešava kate. Falina pe, ava ani džamija. Ama ano sudnjo dive kana ka avaha, but gužva, sar ka arakhav tume? Mo hem ano dženeti tu ka dža, me a ka džav a na. Ali hem ako džav, na ka avav tu ano položaj. Daral o pejgamberi, o amal e ashabosko sar ka arakhol pe oleja. Akana o pejgamberi alejhi selam vakergja leske, ama značinela hem amenge, phralalen, kaj ka arakha amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Phenela leske, ano sudnjo dive kaj ka aven but džene, me ka ovel jekh len. Ka ovel jekh len adate so ka da me pani e manušen, odote ka arakhe ma. O ashaba phenel: Subhanallah, sudnjo dive, but gužva. Pa phenel: Ja Rasulullah, ako slučajno me na arakhav tu ano adaja len, se but gužva, so ka kerav, kaj ka arakhav tu? Nane sigurno, valjani te ovel posigurno. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel: Ka arakhe ma ano kaj mizani, ano mizani kaj merinel pe o halali, o harami. Subhanallah. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem boringja pe akate amenge, ali isto ano sudnjo dive ka merinel pe. Kaske ka falinel diso, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem niklol leske šefati. Akava i dujto primeri amenge kaj ka arakha e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A lesko amal phenel: Ja Rasulullah, o mizani ano jekh than, but gužva. Slučajno na arakhav tu adate, so te kera me, kaj te arakhav tu? Dikhel o pejgamberi, subhanallah. Phenel: Ka arakhe ma ani Sirat čuprija. Odote sare manuša valjani te nakhen. Akana o ashabi phenel: Sirat čuprija, o jekh phurt bari, bari ka ovel, o manuša ka nakhen but. Ja Rasulullah, phenel, a ka ave sa levi ili sa desne strane? Subhanallah. A ka ave sa levi ili sa desne, jer bari phurt, ako džal sa leve, ov sa desne na dikhol le. Ili ako džal sa desne, ov i sa leve na dikhol le. O pejgamberi alejhi selam phenel: Ka avav sa leve, o filan, sa leve ka avav. A sa desne, phenel, ka ovel o Ibrahimi alejhi selam. Subhanallah. Ja Rasulullah, o Ibrahimi alejhi selam pošukar tutar? Na. E sar tu sa leve, ov desne? Ov ka ovel sa desne. Se odotar ka nakhen sa okola muslimanja soj šukar, soj biharamiengo. A sa leve ka ava me, odotar ka aven okola muslimanja soj si len halal, haram, halal, haram, halal, haram. E me ka pomožinav len, inšallah, te nakhen adatar. Oke, phralalen, kaj ka arakha amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? Ani len, ako na arakhala ti len, ka arakhala ano mizani, inšallah. Kaj merine pe halali, harami. Ako na, adate ani Sirat čuprija, inšallah. Akava i samo jekh ljubav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem so ka ovel prema amende, phralalen. O ljubav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Em pana jekh ljubav e Allahisko, inšallah, ka završina oleha. Ka niklon duj muslimanja, phralalen. Ka niklon duj muslimanja te sudinen pe anglo Allah subhanahu ve teala. O muslimani nane evlija, našti avol melače, haramdžija hi, manuši haramdžija. E akana sar hinam haramdžija? Dži ko kerel počesto, dži ko poretko. Dži ko pobaro harami, dži ko potikno, ama sar hinam ana dija ladža, sar hinam adate. E našti ka dikha o Allahesko dženeti ako Allah na oprostinela amenge. Ako Allah na mukhol po milost ili po samilost. Nego našti ka phenel me giljum 10 puti ano hadž, ma isi ma karta dženetiski. Ili me falina, na, na, na. Fali tu kobor god mange, postin kobor god mange, adava samo inšallah ka la ljubav e Allahesko subhanahu ve teala. Ali ano dženeti ingarela o rahmeti e Allahesko. Niklon duj muslimanja sudinen pe. Sudinen pe so duj džene džehenemiske jagake. Jekh odma samo so sudinđa pe, irinel pe, džal prema li džehenemiski jag. A o dujto na mrdinel koto than. O Allah dikhol so dujen. Vikinel okole so gilo prema li džehenemiski jag: Irin tu. Irinel pe em phenel leske: Soske tu kana phenđum tuke te dža ano džehenemiski jag, giljan odma? A tu o filani na mrdinđan koto than. O prvo phenel: Ja Rab, kana phenđan mange dža ano džehenemiski jag, me mangljum to naređenje odma te izvršinav. Hič te na razmislinav. Soske dok hinum ano dunjaluku nijekh to naređenje na izvršinđum. E akana o sudnjo dive mangav te izvršinav to naređenje, istina razmislinav, odoleske giljum prema džehennemski jag. Odoleske oja. Hulja ano dženeti. Hulja ano dženeti, Allahu ekber. A okole dujto lesko filan tu. Pa tu ni na mrdinđan ko to than kana phenđum te dža ano džehennemski jag. Soske adava? Ja Rab, phenela. Me ano dunjaluko inava šukar mišljenje tutar, nikad me na nadinđum pe kana ka iklova angle tute, so ka sudine ma te džav ano džehennemski jag. Kana sudinđan ma adava, me iznenadinđum pe, ačhiljum ko čimo. Oja, oja. Hem tu ano dženeti. Molina Allahe subhanahu ve teala, inšallah, phralalen, sar so dikha te la o milost e Allahesko subhanahu ve teala, te la o rahmeti e Allahesko subhanahu ve teala. A inšallah, o Allah mangola amen, a i problemi so amen na manga Allahi. Amen valjani te irina pe prema o Allah subhanahu ve teala. Amen irinđam o duma e Allaheske. Amen molina Allahe subhanahu ve teala te pomožinel amen. Džana kaj o Allah isi le ćefi te oprostinel amen. Molina le te oprostinel amen. Džana kaj o Allah isi le ćefi te nagradinel amen, molina Allahe subhanahu ve teala, o Allah te nagradinel amen. Ja Rab, amen na hinam asavke insanja so but puti durjova tutar, ali ja Rab, molina tut, tu ma durjova amendar. O Allah, asavke insanja hinam so but puti bistra tut, ja Rabbil alemin, tu ma bistar amen. O Allah kaske de životo, pomožin le te živinel ano islam. Molina Allahe subhanahu ve teala, koto akava muhabeti so aljam akate, inšallah ka dikhel sa hajri, inšallah. Sa so kidinđa pa džukhari, inšallah, dži beše Burhan, inšallah, ki akika ka kida pe, ma na ni Makedonija, nego ni Italija, inšallah. Te ovel jedan jedan. Jedan jedan te ovel. Molina Allahe subhanahu ve teala, inšallah, ka del len sastipa, nafaka, baht. Phralalen, nane but vreme, isi harica vreme, a akava dobor mange hina samo si te avav, te dikhav, te kerav me phraleske hajriske, o kadava hina. Ove saste. O Allah inšallah ka nagradinel. Me nane so te phenav ništo, tu sa tharđan, mothođan sa amare buća so si kerav me. Ali mangav te phenav samo te džanen. Me, keda pučluma ki me, ćera bijav islamsko te aven, dali ka šaj te ave, ov džane so phenol mange. Pa na, Burhan, phenol, tuke te valjanđa, phenol, ani mesečina, phenol, ka avav, na, phenol, ani tu. Elhamdulillah, inšallah, Allah ka nagradinel ole. Jekh selami ćera za Italija, sa amare phralenge, amaro ljubav, sa, sarjenge. Posebno selami dži ke mo dad ćerav najbaro, ke mi daj, hem ke sa mi familija, isto me sastrese jekh selami, me sasake, me badžose Ahmetese, hem Ranese jekh selami najbaro, ani Nemačka, našti alo. Okej, dova mandar. Allah inšallah ka nagradinel tumen sarje. Odova džanđol pe, o Agimi na, o vremendani na amari familija. Elhamdulillah. Inšallah, elhamdulillah. Inšallah. Allah inšallah ka nagradinel. Inšallah, inšallah, Allah ka nagradinel. Inšallah ka nagradinel tumen. Šerif, inšallah ka nagradinel hem tut, inšallah, mo phral, liljam tuke harica vreme, ali tu ina na, tu bi valjani prvo te kere lafi, ali ake pelo ki, inšallah, palno te kere lafi. Piro. Oven saste, o Del inšallah sarinen te nagradinel tumen. Me najangle inšallah ka ćerav. Vallahi, hajrlimen e kole Burhaneske i bori, e Kašmaneske. Phralalen, me inšallah ka vakerav tumen jekh tikni buti, nane te lav tumendar but vreme. Te vakerav tumenge sar trebela, dikhen, doista, phralalen. O Del azze ve dželle bičhalgja e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem te dikha amen upral leste. Trebela te dikha sar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ženingja pes, sar ženingja pe čhaven, ko asavko način amen da trebela te ženina amen. Ama tumen mange ka ćeren halali, phralalen. Koga avela i buti te dikhen tumare čhavengoro o zijani, tumare bojrengoro zijani, tumare džamutrengoro zijani, ma korinen nikas. Ma vakeren kaj o komšija krivo. Na, vallahi. Kriva sijam amen, so e Devle na vikinaja le ko kher. A e šejtaneske phrava e udara. E Devle džanaja te palda le, a e šejtane te primina le. Pa zijani baro ovola, pa posle so ovola, jekh kurko bijav, duj kurke, geli bori, efta, ofto, 10 hiljade tela ko pregele, posle prasta 4-5 berš, tane sa akava ko than. Hajri. Amen trebela te dikha sar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja akaja buti. Zamislinen, phralalen, tumen džanena kaj Osmani, inšallah, o Del čalone ka ovel leja. Sine džamutro e pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Tumen džanena kaj Osmani kergja e pejgamberestar duje čhajen. Dujto buti mora te vakerav tumen jekh buti. Devleskoro pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, e Zejnepa dengja la ko Osmani. Alo dive koga o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, ka cidel ki jekh bitka, a i Zejnepa peli but nasvali. So desinela pe, akate desinela pe jekh buti, Osmani spreminela pe ov da te avel ki bitka. Pa o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, bešela, phenela leske: Na, na, Osmane, tu ka čhove uza ti romni. Ov phenela: Na, na, me tut na mukhava tu, ja Resulallah, me tuja avava. Ov leske vakerela: Na, na, Osmane, tu ka čhove me thaneste ki Medina. Hem ka ove uza ti romni, ma te mukhe la korkori. Agjaar o Osmani prifatinela akaja buti, ačhol uza pi romni. O Del te nagradinel tut, previše eko jari. Znači, o Osmani prifatinela akaja buti, so desinela pe, koga o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, više gelo ki bitka, nakhle 10 dive, i romni Osmaneskiri nakhela i dunjaja. Osmani parunela pe romnja, o Del inšallah čalone nek ovel laja. So desinela pe javer buti, 30 dive palo džajbi iranela pe o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, ki Medina. Koga khuvela ki Medina radosna, jer i bitka dobingje la. Koga khuvela ki Medina radosna, ama arakhela, nažalost, i Medina učhardi ko kalo. Osmaneskiri romni, to jest i čhaj e pejgambereskiri, nakhle i dunjaja. Taro dive koga khuvgja o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, ki Medina, o Osmani peragja po šero tele hem na vazdingja le. O Del čalone nek ovel le, inšallah. Desinela pe sine but puti Osmani te nakhel ki grupa kote ka arakhel o pejgamberi, samo te vakerel selamun alejkum, hem tele po šero hem ka nastavinel. Pale ka iranel pe, pale ka vakerel selamun alejkum, tele po šero hem ka nastavinel. Jekh dive ki jekh grupa, but ashabija sine uza ko pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Maškar lende sine o Alija da, radijallahu anhu. So desinela pe akate? Nakhela o Osmani, hem vakerela: Selamun alejkum, ja Resulallah, hem nastavinela te džal. A o pejgamberi akava sa smetingja le, pa čhavela le, phenela: O Osmane, ačhov. Ačhol o Osmani, iranela pe, phenela: Vaker, ja Resulallah, so i so. Pučela le o pejgamberi: O Osmane, so akaja buti tuja, tu hič manca na sian šukar. A Osmani ka lizgal i jasvi tari jakh leske. Ka počminel te rovol, hem ka vakerel: Subhanallah. Ka vakerel: A sar te ovav šukar, ja Resulallah, koga o mosti so spojingja tut hem man, phagilo. Hem me na sijum šukar hič, ja Resulallah. So ka vakerel o pejgamberi, halilo so sine i buti, o mosti vakergja, to jest i čhaj, so spojingja tut hem man, ti čhaj. Mi romni koja sine muli. Devleskoro pejgamberi ka halol so i buti, ka vakerel: O Osmane, pa te sine mosteske, vakerela, me sigate ka spojinav o mosti. Akate o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, dela le dujtone čhaja. Dela le Rukaja. O Del inšallah čalone nek ovel lenca. Osmani radosno but. Ačhili e pejgambere, sallallahu alejhi ve sellem, samo i Fatima. O Del čalo te ovel laja da, inšallah. Ko jekh momenti, dži kote bešena sine agjaar, o Ali radijallahu anhu iranela po šero ko pejgamberi, hem vakerela e pejgambereske: Ja Resulallah, Osmaneske dengjan hem e Rukaja, hem e Zejnepa. Ja Resulallah, na li mange te de Fatima? Dikhen, mora te čhinavav te vakerav tumen akaja buti. Na džanava dali džanena so sine Osmani, radijallahu, e pejgamberea, sallallahu alejhi ve sellem. O pejgamberi hem o Osmani sine phenjakere phraleskere čhave. A o Alija hem o pejgamberi sine duje phralengere čhave. Ko akava način vakergja leske o pejgamberi, dengjan Osmaneske dujen, de mange Fatima. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na vazdingja po šero jekh celo vreme, telargja le, uštilo ko pre, ka džal peske, ka napuštinel len, em vakergja e Alijaske: Ja Ali, inšallah, adžikeri ka javinav tuke. Džala Devleskoro pejgamberi, nakhena duj dive, nakhena trin dive. O trito dive avela o Džebrail alejhi selam ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ka vakerel leske: O Muhammede, selamun alejkum, em tuke anava selami te gospodarestar. O Muhammede, to gospodari dopuštingja i Fatima te ol romni Alijaske, radijallahu anhu. So kerela Devlesko pejgamberi, ko akava način, phralalen, tumen trebela te dikhen. Nikad na ka džan tumare čhajen te den len tumare voljaja, tumen kote mangena. Se trebela te svatinen kaj tumare čhaja živo trebela te živinen adari. Tu dengjan la kote tu manglan, na dengjan la kote oj mangla. Ko akava način o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem džala pučela e Fatima, radijallahu anha. Phenela: O mi čhaj, so mislinea mi čhaj te del to babo ko nuri Allaheskoro? I Fatima, 18 beršengiri čhaj, odol čalo te ovel laja, iranela pučela e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, phenela: O babo, a šaj li te džanav koj akava nuri Allaheskoro? Ka vakerel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O Alija. Oj ka vakerel pe dadeske: O babo, te sini odredba e Devleskiri, inšallah, o nuri Allaheskoro neka ovel mlo. Ka lel pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ka iranel pe ko Alija. Dikhen jekh buti akate so desino. Ka džal ka vakerel leske: O Ali, inšallah, vakerela, i Fatima ka ovel ti romni. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem dži kote vakergja leske akala lafija, o Alija čorolo, pernango, subhanallah. Rupinela radosno so i Fatima ka ovel leskiri romni. Ko jekh momenti Devleskoro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem čhinavlo radost leskoro. Ka vakerel leske: A ja Ali, šukar akaja buti, vakerela, tu ka le Fatima, a isi li tu nešto mehr te platine mange? Ko jekh momenti čorolo Alija, nane le ništo, subhanallah. Ka čhinavel po radost, hem ka vakerel e pejgambereske: A so te dav tu, ja Resulallah? Koga tu man džanea kaj nane man ništo. Akana ka čhinavav jekh tikni buti akate, te iranav te vakerav tumen jekh buti so desino. Dži kote sine ki bitka, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dži kote džala sine te maren pe, Osmani sine but imućno, but barvalo sine. Dikhela sine e pejgambere agjaar, but darela sine te na resen nisave strelke, te pharaven o masa e pejgambereskere. Pa ka uštel o Osmani radijallahu anhu, ka džal ka kinel jekh štitniko. Džanen okola kožatar, panciri. Štitniko, te uravel o pejgamberi te na resen o strelke, te pharaven o masa e pejgambereskere. Ka lela akava štitniko, ka del e pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem. Ama so ka desinel pe ki aver buti, o pejgamberi dikhela ko bitke sarine marene pe, sarine zaštitime, o Alija nangoj, radijallahu. Ka lel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem akava štitniko, ka vakerel e Alijaske: Ja Ali, le tu akava štitniko, tuke ka arakhel, a man na trebela ma. Akana ko dive koga Ali buti te del e Fatima, pučela le: Isi li tu nešto mehr te platine mange? Ov vakerela: So te dav tu, ja Resulallah, man nane man ništo. A ole pučela le: Kaj adava panciri, adava štitniko? So dingjum tut? Vakerela: Eke tano andre. Le o štitniko, dža te bikhine le. Ana o pare, vakerela, doista e rat, vakerela, me trebela gozba te kera. Gozba te ha nešto. Hem nane li, vakerela, ja Ali, me tut, vakerela, na dava tu duj kile mas. Nane li, ja Ali, te khul pe jekh defi. O defi te ol sebepi te pučen soj akava defi, pa te vakerel pe o pejgamberi dengja e Fatima e Alijaske romnjake. Ka lel o Alija radijallahu anhu o štitniko, ka prastal prema i diz, prema o centar te bikhine le. Ko drumo ka arakhi le Osmani, odol iša čalo te ovel. Ka arakhi le Osmani, subhanallah, ka pučel le: Selamun alejkum, ka vakerel, ja Ali. Ov ka vakerel: Ve alejkum selam, ja Osman. Pučela le Osmani: Kaj sigjare agjaar, Ali? Vakerela: Vallahi, te vakerav tuke radosna vest, ja Osman. Phenela: Vaker, soj i buti? O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem dozvolingja mange, vakerela, i Fatima te ovel mi romni. Hajri, ka vakerela, a soj i buti so sigjare? Vakerela: Ja Osman, rodingja mandar nešto mehr te platinav leske, a man nane ma, pa vakergja mange akava štitniko te džav te bikhinav le, te legarav leske o pare, te kerel gozba e rat. Akana Osmani dikhela po štitniko so kingja le pejgambereske, dikhela le Alijaske ko vas. I pučela akana Osmani e Alija: Kozom rodea akale štitnikoske? Alija ka vakerel leske: Ja Osman, pa na džanava, vakerela, kozom trebela jekhe večerake. Pučel o Osmani radijallahu anhu ka platine leske 400 dirhemija. But bare pare. Ka de le 400 dirhemija, ka le le sar obštitniko. Agjaar o Osmani ka lel o štitniko, a leske ka del pare, o Alija ka lel o pare, prastandor ka iranel pe ko pejgamberi, hem ka anel o 400 dirhemija ko pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Pa o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, koga ka dikhel 400 dirhemija, but pare, ka vakerel leske: Ja Ali, kotar tuke akala pare? Vakerela: Bikinjum o štitniko. A ov pučela: Kaske bikingjan le? Phenela: Osmaneske bikinjum le. Asandilo o pejgamberi, se samo o pejgamberi džanglja kaj sine adava štitniko e Osmaneskoro. So kerela o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, lilja o pare adija rat, naredingja o džuvlja te oven ki jekh javer prostor, te khuven defi. A ola kedinge pe ki džamija, pa adija rat o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, kergja po para. Na kergja pleskavice, subhanallah. Na hale pe kemasa, subhanallah. Na hale ništo. Hale po para. Adale ačhalile. O džuvlja dži kote okoja strana kerge kaside, o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, Kurani hem dersi kergja lenge. Ko sa adava bešibe sa ashabija kedinge pe, palo Osmani da, hem mangea Alijaske o štitniko bakšiši mukhlja le. Jekh buti te vakerav tumenge, subhanallah. Isi lafija kola izazivinena holi ko kalbi. Hem isi lafija kola izazivinena ljubav ko kalbi. Doista ola mangle pe, čhavalen. Vallahi vakerava tumenge. Isi manuša kola mangena e Allah hem leskere pejgambere. Hem mangena okova so Allah hem leskoro pejgamberi mangela. Hem ola vakerena i pravdina. Isi manuša kola na mangena e Allah hem leskere pejgambere. Pa vakerena lafija kola i tane mržnja, kola i tane holi. Hem ma vakeren okolenge ka khuven ko džehenemi. Ma vakeren okolenge kaske o Allah vakergja ko dženeti, tumen ma vakeren ko džehenemi. Se doista ka oven dušmanja e Devleskere. Subhane rabbike rabbil izzeti amma jesifun, ve selamun alel murselin, velhamdulillahi rabbil alemin. Molinav e Devle, inšallah, o Del kabuli te kerel akava bešibe. Molinav e Devle e Burhaneske hajri te ovel. Inšallah te dikhel hajri pe bojrakoro, vallahi. Se doista te isi le hajri bori, o srce lesko ka smirinel pe. Vallahi, te nane hajri, thabilo o srce leskoro. Oven sasto, o Del te nagradinel tumen. Selamun alejkum.